Buat kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Karena dengan subscribe, kalian akan tahu apabila ada video terbaru dari channel ini. Subscribe itu gratis, tinggal klik aja, beres. Woi, bao ka puncak, Kuro! Oi, oi, oi! Bao ka puncak, Kuro! Oi! Bao ka puncak! Ih, lapeh ka ateh bana. Sudah dibao bana ka bawah. Olah. Ih, lamak suaro di puncak lai. Iya, iya. Iya. Oi. Bao ka puncak taruih. Tangkok lah lai. Ka bawah ni sabanta, sanang suaronyo ilang dilakuak. Eh, lah nyo puta marapiak ka baliak bukik. Tangkok lah lai, tangkok! Kalam ari tadi, kini lah tarang ari, ah. Iyo, oi. Ha, pulang ciek dulu. Mari. Masuak, masuak, masuak dalam kangkang. Masuak, masuak. Ha, tiang. Ondeh. Basuaro juo di ateh ciek lai tu. Ai, ai, ai. Ih, basuaro sikua di ateh. Alah tu, alah tu. Alah tu, Angkong, oi! Kajarannya, takuruang sidiang nan ado parak kaun, bah jalan mah. Maminta jalan, nan namo takuruang nan berang-berang, nan urang payo, kada ma dak palpen siang, Pak. Intiang awak kan makan je deh. Kamari, Pak Yan. Tu. Situ tu, tagak ka situ tu. Tagak ka. Pakai tali anjiang awak ko. Mana ni? Enggak kaki. Cik Rai. Enggak ada ya. Cek anjiang tu. Anjiang. Ada anjiang ya. Tengok ya. Emang nak beli apa ni ya? Lai. Bukan nak beli apa? Aduh. Kalau lupa dulu kaki tu. Kalau macam. Dah ya. Ka puncak. Ka puncak ya? Kotor. Awak kan nak pai tu. Suaro sia tu ya?